Emegano ye biasare binge unabana biashara banyarite gochaka ni sukuru yekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima asebirasi byonsi neri bagali nene asaboroki wabakogosoria nebintu au bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegeria aboroki wakuntimbo naboigo nkwangira bali abantu koreta abana babo amatuku yi weekendi wakuntimbo nigebwate aboroki abaisaine naboigo mkuru wabali ndagera buchia saboroki wababo ekiro bali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase sukuru iyo asoko batarira ensemo yage sonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba nutisano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose nutisano na ibere eyemo inye isato inye enuti eyemo kianda isano na isato Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebire nkobigoro Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Wanchumuligeria Amayia Chinsa Isato bono botukonga kenda na nengo kuwaligania semesa ya mungana maya nyale kukumanya gati yare tuwabere tuku kuwaliganiria kuruwa sema mbiyale ngentambe oika Chinsa chigawono chia bono obotuko inyera bono neri tuko imirobeli yabake okolekana obosio bogo chia gotuwara masabo yobuhomo asegeti kia Nyayo Stadium muri tuko liankyo aseganga yesko yomueli yoyo kabiro muraiwense mwaiki baki oyora iniguli tuko liya Jumamosi gati ya yubo igona manga okolekana anene asokolo gwe certificate chia UDA asensemeli ya Kisentro mangana manga gendrete koneki wa ase county ya Kisi ayomo nenda mange na kwaligani nyane koko sansamulanira aselibwa boigoli tokubwatira nere kuro sumun huimanyirio igakuro kwa Joshua Uta na nchiritira nenkuro kwa Vincent Onyancha. Tiga chake kurwase county ya Nairobi sokumunyira nyagosira mwaiki baki oyo kabiro umuraiwense ogatatu igasense ya Kenya yo baka gosidia obogima waye anene ewiki etari tukorie juma mirobeli ni go yaberege kobekwa maega yo mubero yo koirwase bongali tukoria Jumatatu yubo igonya retoko koirwa asenkendo litukoria nkyoni go omoje gomonora kolekana asegeti kia Nyayo imeye county ya Nairobi abwasa abantu aho bawuchwekera na seganga yokurwa esko yabo nigo omuyogora cha kense ya moya mambya weka Chinsa isano nebere chia butukabana jeshi litukulia lero nigo banyara korokia alibarachi wakora litukulia nkyo kubwatakana buna omuyego gimani go guchukura wa nabana jeshi nigo bona yekera gendrete nigo barakoro omuyego isano nebere chia mubaso maga yayo mubero yo nigo rarusigwe nkendubo igoko irwa sensemo yodaya yogotoka se county ya Nyeri tuko lya Jumamosi ugotumia chigari kolende tulikuchikurukiwa ndege buna yakwanetwa abo litangane lumubiro orarusigwa senkendu na kwiruka nsemo yodaya abo ase abo iganseme yo baratwaro muje gondo bamasaba bwamo abo asabantu chiri 15 bagochiwanchirwe kasensemo yodaya kolende asenka iyo kabiro murebwenzo asenka ya Kibaki abantu buka baranchira koso asenka ya sarabga kwanigwa n'abantu chimisano abu bararawe n'umuraiwense omuske Uhuru Kenyatta. Na bono go tigana nayo tumulekere nsemo ya siasa cha kurwase county ya Kisi kerogo kyobo governor nigo kiangusiranga barwandire batano noyomo imeye county ya Kisi obagendetse we yakereko ko ase chinsem ebirangere byabo no kurwande keroge kyo nigo bigendrete kuba musabwa tani aseganga yogo chiko bwatsia ase keroge kyo kyobo governor omuriketo Ndemo Steven niga twariganira robot benne igoro
igoro yekero kyobo governor anenase county ya Kisii. Amatuko emiaye monatatuko ikobo chorio bonene nigekero kyobo governor ime county ya Kisii kigendrete gutwaro mongusoko rwabarwaniri ao Inseyo mobwe byama bya Azimio 1 Kenya gati y'abarwaniri beso kirikorigie kirogekyo namo no senator bono Samongeri uri meki ya Democratic Action Party DAP ekugiatebire goikaiketebe. Sisi ni watu tunaamini kwa amani, tunaamini kwa kutafuta kura kwa njia ambayo ni ya upole sana. Imeye kiama gia Jubilee nigo Chris Obure amono mokonyo ya William Baka bagendrete gwe akire koko eliogo chia kora Kisii. Tusikie county busio wantu ami mwanjire ngo tubwati mule karanyo kinga so moroko. Omorwaneri onde inseri ya buriria Azimio no mujumbe Dagoretti North Simbarati uyorengete koreto gonjireri Kisii gwetera Orange Democratic Movement ODM. Ho aya no muliro wa masaka onye mwebire chinko mwakolere amasaka utakoye kebitu mwebire chinko chene gitali mo wanja amasaku abelia amati. Manson Oyongo bakubwatira no mokonyo ye Alfred Ndemo na barabumbare meke miraneke gwetere kiama gia Kenya National Congress KNC. Asense moyo mubwa Kenya kwanza mage ya Charles Matoke goitobote nige Ezekiel Machoguno mokonyo ye migosi ogamba barengete goikelyo bugavana gwetere kiama kia UDA. Mwanje lokole no mugakuria Machogu Asumugambi Kenya ujikoba William Samoei Ruto kiagara njenarora ndanyoranga tiko nyakoba asogusimekege tuma kero mwaga getalikwa. Omorwaneri ondere chotundo uyurengete kobo mugavana omwetangani omusubati me county ya Kisii uyibono mochoro mokonyo yekorwa po Machoge Evans Onyancha gati yaba bonsi baregeti ingogosora achoruko irali bagari ya James Ongwai na kobo mugavana okabere elietaliane Ndemo Steven. Biamono umurikito Ndemo Steven asoroboti rwa senchira yoboyekera nubono gotigara boyga sambangana lengete na siasa imeye county ya Kisii tumulekere ward ya Kisii Central yokoliye kerogo kyobo MC korase ward ya Kisii Central se county ya Kisii diokabore maiga yobo choryobo ke waime gozi nominations we kiama kia UDA gokorwa ni gabe tomubwe na koigwa masakara bene ayuarenge koene kinero bobo chori waime gozi nominations we kiama kia UDA maiga yogo ikaso mucho Nairobi elikonyara kwa certificate ya kiama kia UDA elikoligie kerogo kyobo MC korose ward ya Kisii Central ni gabano wichana no kumya kare ya rokanabuna oyo ligiri kwa certificate ya UDA no murwaniriyo ye obete namba isato sa Henry Onundo egentona nabo anyareka wichana iko chinga keche diukaburi anyareka ko board ya umrewe kiama kia UDA boigoro mokonyo umrewe nse William Ruto wazogati na kumanya nase kiatari kwa certificate kubwata kanabuna Nairobi tobo chori boime one nominations na koigwa masakara bene aywa ko enek Nairobi tobo chori kolinde certificate yoga konyoratara egwa eliagendrene ganga yaye yokoligia karugo kyobo msie ase ward ya Kisii Central yogotoka se county ya Kisii. I'm Aburi Eric from Kisii Central Ward. On 14th we went for nominations in Kisii Central Ward. We were 5 people and I was the winner. But my certificate has been given to a person who came number 3. I'm appealing to NEP and also our 5th president William Samoei Ruto to help me on this matter because I won and I have interim certificate. Thank you so much as you plan. I also want to appeal to my supporters. Na go tigana na
Otoligereria yandagendretse go kolekana serikali nigo yabikire mirobiryo asogoche ko basibora basibu 500 aho babwate abose babwatiranire n'amamocho amakamake omwaziri bw'oburende Dr. Fred Matiang'i ni gateberuna abasibara bwata amamocho amakamake go chakiro mutinyo gatano so mwako yega igobona bawuchugwancherwa na gosiberwa na gosoka siko eriko nyarago kyani ogwitinyana kwa basibwa aho barase chichera aho Matiang'i ni gateberega yuni chikokonya sogokeania nabo kuligereria gatie bina ibwatranti abasibwabu aho bono baguchikobwatokwa na wanchero kurwa sechera anne bado bwate bina bibwatraniti ebikebike. If I have to be very precise, my dear friends, is reintegration of offenders into our society. That's really what we are here for, to ensure that as much as is possible, we reintegrate the offenders. You know, second time and third time and fourth time offenders are evidence that our work, our aftercare work is not successful. The character of success in this work will be demonstrated first by a reduction of the repeat offenders amongst us. It will be demonstrated by how active the aftercare members become in their societies and how well they integrate and relate with other members of society. Na go tigana na yubono turigelia roboti rondo moro kiwoyo mogosomase school Ivasha mixed bono nige mukege tambokero asanyara kumuita mamu mwabo goika gukwa na boy gonyara kumuita omwana mumro mwabo bwate myaka 5 ekole kinigo gyakolekana asensemo ya Ruai egotoka se county ya Nairobi omoroki wo reform 3 egekerera ko mukege tambukerekyo ekirabone gankera manyekana sagatigalete koba egetandawire omukagiro yo asereta David Kabiru niganyara kobahaka nakobarutansi babera bo asemaga ya aimokyamagena arengoro yo kwagacha chinyomba asachaga kobasunyunta semetumore banyara gosiria obogima bwabo omokolie gasi asenke yoni gona anyara kominchuri ya makweli egento kere ya mate ya manyabuna omukagero yo nyarega komoitangina nabe gonyara komoita mumuro mwabo obwate obwate emyake 5 nebere abanyanyimbo nigo bayikoro na koire mebere yonsi asenkendo bebere bwate na nitima mwabo nabo igona mumuro mwabo emyake 5 nebere abanyanyimbo no nabo nigo baterura abagochiye komoikia ansemo ya madhare anyare kolengo gosina bwatumu chando bobongo ele mayo komugo so mayo komukirige tambukiro kolengana nelichiko Sasa nikasikia watu wanalia ndani, nikakata simu, nikaingia kwa nyumba. Kufika kwa nyumba akaniona hivi, akaniambia Georgina, kuja bado wewe, unasikia? Akamwambia mimi nikatoroka. Venye nimeona na venye ameniambia ametangulia kuua kijana yake ndugu yake na ametumia kisu ndio imemuumiza sana uso, lakini kwa nguvu tu kupata nafasi ya kujua amemchoma amemdunga kisu, lakini mamake amemgonga na mawe mara mingi kwa kichwa mpaka kichwa ikavunjika. Na boigochi kichugo tigarasege korekenga unekyo ni gabanyanyimbo kurwase county ya Siaya bagendrete no butukiri komanya egikerera omubere bo mwana yomo omunyaroko gosomase skuru ya Siaya township otoka aseke bandekemo asensemeyo kolengana nabanya boni go bagote abuna baramanya boikirano ikiagero mubero yotokoro kolengana na keroli boigo au banyoro mubero yo semambi ya lero igo mubero bo muiseko yo osibire amagoko amona magoro na boigaso moto yani gasibire ne yanga ase boigo ase kuba kia na boigo ne bigote byaye igarroka na gatigeri chinkoma egento kene kia anarkia mashikoro kanabuna ni gaitere twenseme ngao no mubero yo koretu asensemeyo obutukiwe imenigo bwacha ki
weru kunyara komanya umwana uyo nabo igo nigo butuki bonde chimbera soko liga olibekera ntiege kolekyo asoko moito umwana uyo munyaroka ogosoma se skuru ya Sia Township na gutuguto mobero ye ase kebande kemo nigo chinga kiechi ya matina boigo na amenyekuru asenseme yo batero uchikubwatirana amo na abanyanyimba soko rubutiko ime na komanya umubiro uyu na kyonyara ko gotoka ase ensemeyo liyo mubiro uyu gakira se nyagetari anene asenkendo ya Siaya. Ndoto kionekana vile aliuliwa ni kama walikuwa na vurutana cause amefunga mpaka na kamba kwa miguu na mikono, na ukiangalia uso yake pia ni kama pia haonekani uso vizuri cause alikuwa amefunikwa na nguo fulani. Kuamkia asubuhi ya leo tumepata kitendo ambacho hatuwezi sema. Mtoto ameuliwa akarushwa kando ya duka ambalo tunaliuzia hapa. Sasa tujui atuelewi nani amefanya. We are not able to identify the body yet because wamefunga mkono, wamefunga mguu na pia wamefunikwa uso. So alafu kwa my shop nimepata wametoa the security lights, meaning it's something that happened usiku. So we are still waiting for the police to come at least tuone kama they can help us wafungue face alafu we see if we can identify the body, but of late Sia County level of insecurity imekuwa juu sana, so we are really calling for the security team to come and assist. Na go togendera kumulekera na kuligeria mangana rengete na siasa goikase county ya Lamu tokwa ye kiama kia na Kenya watani be kiama ikurase county ya Lamu ni gobono obaganiri ekamati ya bantu batano babere obachorwa no bomobwa Azimio wani Kenya kuligereria na kurwelieta liyo gochikoba running mate oyo Raila Amolo Odinga oyo bego kulikero gokyobore wenze weterase kiama kia ODM ekamati ya bantu batano babere ni goba gochikoro totana kuligereria ni ngobwana eto gochikoba mokonyo ye Raila Amolo Odinga anasobocho liyo bose bogocho kolekano mutinyo gatano na gatatu mwako yiga buchiri bubere na merongevere nebere ayani gago cha motuka make maege ya bwatani ba Wiper kogania obo mobwa Azimio wani Kenya komike getambokero na komochora Stephen Kalonzo Musyoka ogochiko iruke bandera aneko mokonya Raila Amolo Odinga sobocho liyo nebere bosio oyo kabiro mo governor boigo we county ya Nairobi Mike Mbuvi Songo litukeli Morioka nere ni gokonyora aganiri ekiame kyoso mobwa Azimio wani Kenya komwanchera omora iwe kiama kewe Stephen Kalonzo Musyoka koiruke bandera yobora wense anyara gokonywa na Raila na boniga bwatani boigo be kiama kia nake Kenya baganiyo mobwa Azimio la umoja konyara komike getambokero na komochora Martha Karua achikoba omokonyo ye Raila Amolo Odinga asobocho liobonene bule musyo. Kwa nini sio mwanamke, sio mwanamume, ni mwanamke? Kwa sababu tushaona tayari uongozi wa wanaume wakiwa wawili katika serikali ya Kenya imeathirika kwa kiwango kikubwa. Kwanza serikali ambayo saa hii iko karibu kutuacha, tumeona wababe wawili wakipigana bila sababu na Wakenya wameumia bila sababu. Kwa sababu hiyo tunataka mabadiliko, na mabadiliko haya yanakuja kupitia Martha Karua. Kwa hivyo nyumba kukamilika lazima kuwe na baba, lazima kuwe na mama. Hata wangesimama wengi kugombania hiki kiti tungesema sisi ni Martha Karua ndiye ambaye anahitimu kugombania hiki kiti, sababu historia yake yenyewe si lazima mtu mueleze, inajionyesha wazi kwamba yeye anatosha kugombania hiki kiti. Mimi niko na uhakika ya kwamba atakaposhika hatamu ya deputy president katika nchi yetu ya Kenya, huyu mama Kenya inaenda kubadilika. Na nikifurahia ni kwamba mzee wetu Raila Amolo Odinga amekuwa akisema ni mpaka tukue na mageuzi. Ninafurahi ni kwa sababu nchi yetu ya Kenya tunaenda kuwa na mageuzi ya kuwa na first deputy president ambaye ni mama Martha Karua, na mimi niko na imani na hiyo. Boigo tigana na yoboigo tumulekera ne kurwase chinse mo chiaisko ni goto kumanya kubuna omo bwa Kenya bali chinse chia Michael oiterase kiombe kyabo kemanyika Diaspora Alliance ni komora bekire ese yoko igwana na kubwata na Bakenya bande ya Australia wetera somo bwabo bumanyekanete buna Kenya Australia Chamber of Commerce asababe kirese yoko igwana na gukora emirimo okona nigo bateru na Bakenya bange nigo bari chinse na sense ya Australia asabate bire buna ogokini obwa matobu yangati yebirengo biribabegeta soko bwaterana ganane Kenya na boigonenseria ya Australia. Work speak for itself.
I think so many times people have come to Australia and asked whether we are in Kenya Diaspora Alliance. And I've always said, especially when we had visitors like from the banks, we know the work you have done in this area. And as you know, for us, the chamber, we are more focused on the business. But clearly, we also saw the right and the synergies that sit between, because despite all that, I'm also diaspora. Most of us are also diaspora outside the country. So the work is well noticed, and I often also have those members of parliament, we're talking the same. But today, for those who don't know, Australia and Kenya has been officially diplomatic for almost 57 years. I went to Australia 30 years, so I think I'm missing that 27 years of that. When the embassy was actually in Apia House. I don't know whether most people remember that. It was just a small room. But over that, we have really moved on and worked strongly together. And we want to continue these diplomatic relationship. So why the KDS or Kenya Diaspora Alliance comes in is that we realize we cannot do this. Once we have our members have come here, they are also diaspora, and now they come to your community and society. So we really have to really work very closely together, and hence the reason why we need to have this MOU. And on my right, the Kenyan team possibly will be in an implementation phase led by Rainbow here in what we want to do, because I've signed a lot of this MOU. Na go tigana na yo kiombe kya bakoliye mirimo aiga Kenya kotu bakora no muri kimone bwe kiombe kyo Francis Yatori ni go banyara bakomera nali tukolero na ukonde merobeli babegete bosio bogo chikonyera na go chengera litukoli abakoliye mirimo limanya kantabu na Labor Day ligo kolekana kiro mwaka tariki ya mo omutinyo gatano bakomerana ni go bagendera yose ni bakwanira mange ngabwase bate abuna bachikobwaterana na koene kibuna ngonyara bala gutwara bokoriyo buya ane asekurwa serikali niko chenga kicho Francis Yatori ate abuna umuyego yon wetariki ya mastariki ya mutinyo gatano niko gochiko igurwa no murewe nsomo skoru Kenyatta achori chenga kicho ni ganyara kubolia bakolimere mo kubwatse mu bwa Azimio 1 Kenya asobo chori obonebuli bosio bo chokoleka no mutinyo gatano na gatatu omwako yega wechiri bubere na 22. Monchumuligeria inyorobuna yonsingo etera Ndizi TV hobwansu bumugusiga ndago tobwatia wetera sensemo ye mtandao ensemo ya Facebook na bogo tunyorobuna Ndizi TV News na bogo ensemeri ya YouTube na bogo tunyorobuna Ndizi TV News bogo na bogo tokoretse kiona mbeyemo anene asogo twakire kura soko likese mwes ya serieta kuza osogo chakaneleta kuza KUZA otumogo chia se 15 nemo enote ya mukolite area okolikireta kuza KUZA otumogochas 15601 iliyochore Ndizi TV kunetsenikia nambe ya makaliyo gatengera otali guakanira nonya nesomuni nyorogo tomo kutori guakana besende yonsi ekarwa tomire igonkonyo rama boli yangane igan ekarwa ikiranse meli category ya free to air FTM okolikaga buna Ndizi TV umonchu muligereri bono buna botambe stali kibuna ichialero mutinyu buno yorero igente kijago sekebe ngia kolekanete asegete stali kirero ne 25 omutinyu no yokane stali kibuna ichialero stali 28 omutinyu kane omwaka 1978 oyokabero murai bwense ya Afghanistan liganyarete kawa kwisukura soburai bwaye na kwangentwa gobono stali kibuna ichialero omutibuno yorero umwaka boli weyemo chimia kenda 1978 oyo kabero murebwense ya Afghanistan Sada Muhammad igaro setiwe asobra ibwaye na kongento serikibino chalero omutibuno yorero ayo na yakolekana tasenga kiyo na kichibi oikero monchu muligereria akoro kwa James ondieki na boigo korense mende olitwabwatanera kola somono boimanyererio igakoro kwa Joshua au tabuna botambe hankyo kokobokana nyasaye ikonevere chamambia umera na Brighton Makori na boigo na Sara Nyarangi otita baraza asomoro bili obwensa kianda gotengere merobili yonse me Ndizi TV tegajakiro musumali gabiseto chabo tukotomera na ndankyo iliterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha.
Ubwansu bw'omuguzi. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi nigo bono yakunikira ndekerene nego kurentera chibicha chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwoguzi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. A company ya Davis and Shutleaf nigo ya korentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo koreri bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kama